Kopivosian om tabi Malaysia Madani, miampai ko dogo izou Jason Bantoi di Dabal Ai Kadazan dongosuvab diti, tadau ko-6, ka-4 vuhan ko-10, 2025. Solidariti kumaa tuhun ngaavi Malaysia i tinan id kavaigan Gaza mantad rejim Israel. Hobi 200 tuhun minampazat, Pitimungan Global Sumud Flotilla, GSF, i pinaanjul id natadon Mosogit Pogun, Kota Kinabalu. Pitimungan no komoyon nazu do Angkatan Belia Islam Malaysia, ABIM Sabah, miampai podombahu kotinanan okon ko kopolintaan NGOs montok manahob hang rejim Israel dino. Minoboos i songuhun mantad i minampazat pitimungan, Awang Abdul Muiz Awang Marusin, i tinubungan do tuminapo isido id pitimungan diti do manahak sokodung kumaa GSF om tuhun mogigizon Gaza. Om au tumingkod do sumambayang moi do kipomolintaan sondii o Gaza mantad tundonok rejim Israel. Kita sudah sangat bahagia sebetulnya berada di bumi Malaysia. Lebih-lebih pada zaman Malaysia Madani dan Sabah Maju Jaya. Jadi sepatutnya kita sebarkan dan terjemahkan perkara yang sama untuk saudara-saudara kita di Palestin, sama ada di Tebing Barat maupun di Gaza. Duvo tuhun Sabah, Zizi Kirana om Sul Aidil, i minampazat kalaja kotundunan GSF kumaa Gaza dino, vokon i tinan do rejim Israel. 816 lizong linggit pagahasan pinataak do Tekun Nasional kumaa hobi tohu 10,000 mongingin dapu poompus vuhan ko-1 gisom ko vuhan ko-9 toun diti id pototongo Pogun. Noboos di Montili Kotundan Mongingin Dapu om Kopolitif KUSKOP, Datu Ewon Benedick, mantad ginumu dino 95 lizong linggit pinavaza kumaa 4,150 mongingin dapu Sabah. Montok uvang Kota Belud nopo, 9.1 lizong linggit pagahasan pinataak kumaa 287 mongingin dapu doid timpu miaga dino do toun diti. Noboos i Datu Ewon, tumihombus o KUSKOP maza Tekun Nasional do monokodung pongindopuan mikro, tongonini om uha-uha PMKS hohobi no id Sabah. Saya sangat berbangga apabila dimaklumkan bahawa antara skim terbaik oleh Tekun Nasional adalah skim pembiayaan usahawan tamu yang telah mencatatkan prestasi pembayaran semula pinjaman dengan kadar NPL hanya 0.5%. Tinubung isido no magaga no abal di kahapas pinopoimagon koponutuban pobooson pagahasan kopongindopuanan mantad Tekun Nasional om ejen ngaavi KUSKOP montok kinoizonon taginambur id Kota Belud. Naamot monongkotohuod i mongingin dapu i tinubungan miampai hang do kopolintaan do monguhan dioho papahab po vagu pongindopuan maza pagahasan nokomoi. Perasaan dia kan happy lah. Happy dan dapat sumbangan sikit-sikit pun saya bersyukur lah. Harap-harap berterusan lah untuk menambah membeli produk-produk bisnes. Saya meminjam Tekun ni sudah dua kali, perasaan saya sangat gembira dapat membantu memperbaiki kehidupan. Harapan saya supaya kerajaan dapat memperluaskan lagi lah pinjaman Tekun ini. Kiginumu 152,100 linggit tohuod pinotikid kumaa tuhun mogigizon i nosusan hizud id Kadamaian, Kota Belud om Penampang. Sakadai pinotohuod do Suruhanjaya Kopolitif Malaysia, SKM, om tuu kopolitif mantad tana pisompuvan dino nopongasabag i babazan Tonggungan Sosial Koperasi, CSR Koperasi. Tohuod pinaambit di Montili Kotundaan Mongingin Dapu om Kopolitif Datu Ewon Benedick isido po nogi puu Parlimen Penampang. Minoboos kumaa magaga no abal ahansan di Datu Ewon do hobi ogumu tinimungan kaampai no kopolitif om komponi korporat manaak sakadai. Saya berharap komitmen, dedikasi dan keprihatinan koperasi ini juga dapat dicontohi oleh banyak koperasi lain, dicontohi oleh syarikat-syarikat lain untuk turut sama memberikan ataupun melaksanakan kebaikan kepada rakyat Malaysia yang memerlukan. Vokon sakadai i pinataak kaampai no bakul taakanon, basaan sikul om mogisusuvai kakamot miaga pom vaig, kanvas, Tangki Vaig om Padau. Pinapanau o ababazan diti sabaagi pinggisaman miampai SKM om kopolitif do monginggaan timbaga tuhun mogigizon i nosusan. Om nogi manakadai kopolitif i nokotoguvang do koluguyan vaza kinoumbakan kagaganapan om natagakan harata kiguno vaza hizud toun diti. Kosompitanan kozuzuvo i niba om okuang topiumanan do guno balajalan, vokon ontodonon o duanan balajalan hohobi no id tatanga susumikul, tuhun sandad om tuhun mamasok id kinoizonon sokid om pulou. Kopiuman do ahal dino pinopointutun o Komontilian Balajalan do pinggisaman ababazan susumikul tuhun sandad om tuhun mamasok toi Prohas. Pinggisaman Prohas tahang do minggisom o kopolintaan mombii do aiso susumikul oi duanan mantad balajalan kotopong miampai kosimbanon timpu baino. Prohas ni adalah satu program khas yang kita melihat lokasi-lokasi yang agak sukar untuk kita bawa murid ni keluar ke sekolah. Jadi, inisiatif kita adalah untuk mewujudkan satu kelas atau beberapa kelas lah untuk murid-murid belajar secara kalau satellite school lah. Tinuidong o kalas satellite id kampung miampai vinakas mononontuduk mantad mongingia id sikul id dodos. Ababazan i pinapanau id Kelantan om Perak diti pinahab kumaa kinoizonon suvai. Tinuidong nogi Sikul Komprehensif Sizam K9. Komprehensif 9 merupakan salah satu pendekatan yang membolehkan lebih ramai anak murid itu dapat kita selamatkan daripada tercicir daripada sistem pendidikan kita. Ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting untuk menggalakkan anak-anak mereka datang ke sekolah supaya kemudahan itu benar-benar memberikan makna kepada mereka lah. Kapapanau kalas poingabu iso po vagu kalalahan o kavavagu i napalan montok popoingkavas balajalan. Kita, insya-Allah, kita sedang merangka yang keempat, iaitu kelas terapung. Jadi, inilah usaha-usaha kita, komitmen ibu bapa, masyarakat untuk memastikan kita bekerja dalam satu pasukan yang besar untuk memastikan pendidikan anak-anak kita di Malaysia ni. Atag kapanadaan sikul id Serudung Laut Tawau, pinggisaman do kopolintaan do mintong balajalan tanak ngavi id habus kakadazan atamangan. Untuk anak-anak yang berada di Kampung Serudung Laut ini untuk belajar. Harapan saya agar sekolah ini dapat didirikan dengan secepat mungkin. Hantar anak dorang sekolah, budak ni berjaya, dorang tak tahu apa-apa benda. Umur 6 tahun, 7 tahun, nombor 1, 2 pun boleh kira 1, 2, tapi kenal. Itu harapan saya supaya dorang, yalah, belajar. Dorang boleh berjaya walaupun pelusuk. Miampai pinggisaman miti hombus miaga diti, aiso tanak id sokid do oiduanan mantad kaanu balajalan. Tuidongon iso hintun togumu guno miampai balanja 5 lizong linggit id uvang Telupid. Nobos di Adun Nopihi Datuk Doktor Jonnybone J Kurum, hintun nokomoi adadi hongkod kapagatan komuniti om ababazan kumaa tuhun mogigizon id posoihi. Pejabat daerah yang akan mengendalikan, dan inilah yang diminta oleh perolehan melalui Kementerian Kewangan supaya kita sendiri yang menyediakan dia punya desain, arkitek, unjuran perbelanjaan dan sebagainya. Inilah yang saya mau laksanakan dan buat mengikut aspirasi Telupid, ciri-ciri yang beridentitikan Telupid yang ada sedikit unsur-unsur kebudayaan kita. Tinubung isido do magaganu abal RTM doid ababazan mamabak tana kinoizonon hintun nokomoi id Telupid. Ansan i Datuk Jonnybone, komponi konsesi om nogi ejen kogompit mimozo nuhudan kapapanau projek diti tumanud timpu i pinatantu. Hintun i nointutunan sabaagi valai pisompuruan Telupid diti gonopon miampai inansa mogisusuvai kavo sport miampai kopoumpos hobi 1,000 tuhun do toiso-iso timpu. Oikot bajet 2026 pinopohombus o tinimungan komuhakan do kahansanan moi kaanu o kopolintaan popotonda balajalan i mipahud miampai timpu digital moi do kaanu iziho kosivatan pakalajan. Kopogukab ino do kosivatan kumaa tinimungan komuhakan do popoingkavas kabaahan, kaanu pingsingihan, pomohonan kivaza om kaanu kosivatan pakalajan songian koopus ponginabasan. Harapan saya untuk belanjawan ni adalah belanjawan ni lebih menekankan untuk pemerkasaan mahasiswa dan juga pemerkasaan kebajikan mahasiswa di mana kita boleh membuka lebih banyak saluran untuk kebajikan mahasiswa. Saya berharap lebih banyak pendidikan, tawaran pendidikan yang disediakan oleh kerajaan untuk pelajar yang lebih relevan. Maksud saya, kos-kos yang disediakan dalam pendidikan kerajaan ni, kos dia lebih relevan dengan masa sekarang. Harapan saya terhadap belanjawan negara iaitu penyediaan peluang pekerjaan selepas tamat pengajian. Sebab ramai di antara kami yang bimbang dengan kadar pengangguran yang tinggi selepas tamat ijazah. Jadi, diharap kerajaan dapat menyediakan peluang pekerjaan dan diutamakan kepada student lepasan ijazah. Pisosomo pabantaon di Huguan Montili Datuk Seri Anwar Ibrahim, isido po nogi Montili Kousinan o bajet 2026 id Parlimen do ko-10 vuhan ko-10 diti. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti, sumusu tapas diti abal dongosuvab Sarawak. Izou Jason Bantoi, Malaysia Madani, rakyat disantuni, kopivosian.